Mông anei kơ mei kkuh bni bi bang, mĭt wa ƀing ƀuôn sang, khăp ing tơlơi anei mei kiăng đung hăng tơlơi yăl dliê. Yua dah ta ƀuh răp anei kơ ană ƀuôn sang, leh anăn čar Kmar, ƀing tơpul Yuăn, wăt kơ ană ƀuôn sang, ta lu anih. Dôk anih lăn dap kngư, hrơi anei anăn ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng. Tơlơi rơngot hnĭng, tăp năng tơlơi rŭng. Yua kơ tơlơi rŭng, yua dah hăng tơlơi kčưm ƀiă truh kơ hrơi Tết Yuăn leh. Yua anăn tơlơi Tết kơ Yuăn leh, ta dôk hăng Yuăn hiưm pă, tơdah ta ƀu ngă ta rơngot mơh kơ ană ƀiă ta. Đa čiăng kơ ƀañ, đa kiăng sum yâo, ao jak, kčuă ngui anei dih yơh, ta dôk hăng Yuăn. Yuăn ñu ptrŭn kơ hrơi Tết ñu. Pơ ta ană ƀuôn sang ta lĕ amĭ ama khua mduôn hăng tơlơi knap tap kơ tơlơi prăk đa čan ling. Lu mta ta ƀuh. Leh dơ̆ng mâo mơh kơ kna ñu găn ră anei mâo lu kơ tơlơi hiưm pă. Tơlơi sa truh kơ pnăp ta lĕ anăn tơlơi kman tưp anei lĕ ta ƀuh lu yơh. Tơlơi kman tưp anei lĕ hiưm pă. Mâo mơh tơlơi rơngai kơ ană ƀuôn sang. Tơlơi čuă ngui anei. Yua anăn mei kiăng mdah hăng tơlơi yăl dliê, ruă ruê. Wăt kơ tơlơi ñu dôk ngă sat ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi pơhing. Yuăn pia thông tin báo chí anăn. Leh dơ̆ng lu kơ ană ƀuôn sang kơ ñu dôk ƀơ̆ng, dôk krư̆ tăp năng dôk kiă kriê mơ̆ng ƀuôn sang. Wăt Jrai, wăt Yuăn, anăn Jrai lĕ, ană ƀuôn sang ta lĕ, mei mâo mdah ôh, yua dah hăng kơ ƀuh rup ƀing Yuăn anei. Hăng tơlơi hiu čih. Lĕ knŭk kna Yuăn sĭ ană ƀuôn sang. Lĕ ană knŭk kna Yuăn prai kơ ană dlai. Sĭ kơ ană čư̆ čan kyâo ptâo, leh lăn ala kơ ană mơ̆ng kña Dega ta. Yua anăn tơlơi anei mei brei ih hmư̆, ñu mă yăm yư anăn ƀiă anăn, nhà báo Đoàn Thanh Trang. Phạm Trang anăn lĕ ñu hăng tơlơi mă pô anei lĕ mâo sa mta tơlơi soh hăng tơ ñu ôh. Samơ̆ pô anei jing mă bruă čih tơlơi pơhing. Hăng ñu yâo čih brei hăng tơlơi pơhing brei pă anih pô tơlơi bruă. Ñu yâo thông tin tự do. Yua anăn tơlơi anei hiưm pă lĕ ñu ƀuh, ñu ƀuh ƀiă anei ñu lĕ soh tơlơi bhiăn. Anăn ñu mă yăm yư tăp năng anei sư gơ̆. Yua dah ƀiă anei lĕ ñu nao, ană ƀuôn sang kơ ñu pô ngăn ñu nao hrăm čar Úc, Nga, Mi. Lu ƀiă anei ñu hiu, ñu mâo lĕ đại học ñu hiu, anei hiu. Săm ñu hiu pơ čar arăng lĕ ñu ƀuh tơlơi bhiăn čar arăng phara lăm tơlơi bhiăn lăm čar Việt Nam. Yua ƀuh tơlơi anei yơh, kơ ñu nao hrăm leh ñu čih, leh dah kơ bi păng bruă knŭk kna ngă či ƀai ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ ñu ngă anăn lĕ ƀu djơ̆ kiăng pơtlưh knŭk kna cộng sản ôh Việt Nam. Mĭt wa, yang tơ ƀuôn sang tăng Yuăn ñu. Ñu ngă lĕ ñu kiăng plih knŭk kna ñu pô hiam. Săm hiưm pă knŭk kna ñu ơ mơh kơ bruă ñu ngă, knŭk kna ñu ơ ôh. Yua anăn mei brei ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp. Đại sứ Mỹ tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc Michelle Taylor, người tích cực vận động để nhà báo độc lập Phạm Đoan Trang được trả tự do, đang có chuyến công du đến Việt Nam trong nỗ lực thúc giục Hà Nội tôn trọng nhân quyền. Bà đã gặp gỡ Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Đỗ Hùng Việt trong một buổi tiếp xúc. Yua anăn tơlơi Bộ Ngoại giao Đỗ Hùng Việt anăn lĕ pô mă bruă hăng đại sứ Mỹ trŭn pơ Việt Nam tơña kơ tơlơi ñu mă krư̆, mă ƀơ̆ng, leh dơ̆ng hăng tơlơi ƀu brei kơ ană ƀuôn sang dah bruă kơ tơlơi pơhing ôh. Yua anăn tơlơi anei ñu glăk tŭ pơdah hăng tơlơi yăl dliê hiưm pă tui hăng knŭk kna Việt Nam ñu lĕ glĕ. Yua anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng, tơlơi arăng ƀuah knŭk kna Việt Nam anei hiưm ƀai. Vào ngày 13 tháng 1, ông Việt hứa rằng Việt Nam sẵn sàng xem xét tích cực các đề xuất hợp tác của các nước, trong đó có Mỹ, trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau, đối thoại và hợp tác, bảo đảm tất cả quyền con người cho tất cả mọi người, theo Thông tấn xã Việt Nam. Không rõ bà có đề cập cụ thể việc yêu cầu trả tự do cho Phạm Đoan Trang hay không. Ƀuh leh rup anăn Phạm Đoan Trang anăn lĕ ñu hiưm pă ñu ptlaih hă, ƀudah ƀu ptlaih. Tui Phạm Đoan Trang anăn lĕ ñu pơdah bruă hăng tơlơi kih kal đuč, ƀu mâo sa mta tơlơi soh knŭk kna kơ ñu pô ôh. Kiăng ŏng tui ñu lĕ, bi păng bruă Phạm Đoan Trang anei jing ñu lĕ ngă tơlơi soh, leh ƀuh bruă ƀu mâo sĭt, lĕ sĭt bruă ƀu ƀuh lĕ ƀuh. Yua anăn ñu lĕ soh tơlơi bhiăn tơ ñu, leh ñu có quyền ñu mă. Phạm Đoan Trang anăn lĕ ƀu djơ̆ ñu lĕ tui lăn čar Việt Nam mâo rngai kơ tơlơi đăo ôh. Ƀu mâo krư̆ ôh ƀing kơ pôl đăo. Leh kăn mă čăm piêng lei ƀing rơkâo hăng tơlơi kih kal. Leh lăn ala Việt Nam ƀu mâo tù nhân lương tâm ôh. Tơ anăn ñu lĕ. Yua anăn arăng tơña kơ ñu lu mta kơ mơ̆ng tơlơi hdră ñu thảo luận anăn lĕ. Arăng lĕ kơ hiưm pă tơlơi soh tơ ñu ih pơdah brei khâu tră. Khẩu trang gơ̆t ñu dưm anăn, khẩu trang ñu dưm ñu čih leh xâm phạm an ninh quốc gia. Sa. Dua arăng phá rối an ninh, tlâo pă dlăng ñu yâo phân biệt chủng tộc. Leh dơ̆ng, chia rẽ đoàn kết anei yơh, arăng kñăm ñu ƀuôn điều 88 anăn, chia rẽ đoàn kết anăn. Yua anăn điều 88 lĕ hiưm pă, bi păng mnuih hăng klei rngai. Ñu brei ñu kĭ ƀuh mâo. Anăn săm ñu hiưm pă điều 88 ñu mă krư̆. Ñu thực hiện leh điều 88 anăn. Leh dơ̆ng điều 19, gơ̆t dơ̆ng, bi păng hăng klei rngai. Kdrêč 18, kdrêč 19. Rngai hăng klei đăo, ƀuh mâo pô hlei pô hlei ôh. Yua anăn ñu dôk pŏng. Ară anei. Yua anăn mơ̆ brei ih ƀuh leh rup Phạm Đoan Trang anei lĕ, ñu dôk krư̆ leh dơ̆ng, brâo, hruê tăm brei arăng mâo ƀuh kơ ñu anei jing lơ 14. Tăm brei 13, arăng pơdah kơ bruă ñu, ƀing tơpul djă bruă trŭn nao ƀơi anih Hà Nội. Kña hiưm pă ñu kiăng tlaih mơ̆ng ƀiă anei lĕ. Ƀu djŏ sa čô ñu anei ôh, lu mnuih mkăn dơ̆ng, săm arăng mâo pơdah anăn ôh, yua dah huĭ tơnap. Kơ bi păng hăng ñu anei lĕ arăng mă, trụ cột ñu lĕ arăng pơdah, brei bi păng brei ñu thâo. Bất cứ pô hlei lăn čar Việt Nam, mơ̆ng 2023 anei lĕ, kiăng pơtơbiă, leh dơ̆ng brei rngai hăng klei gêh găl kơ ană mnuih. Yua anei ih hmư̆ dơ̆ng klei pơhiăp. Bà Trang, một nhà báo độc lập và một trong những gương mặt bất đồng chính kiến nổi tiếng nhất của Việt Nam, hiện đang chịu án tù 9 năm về tội tuyên truyền chống nhà nước. Bà thường xuyên được đại sứ Taylor nhắc đến tại các diễn đàn nhân quyền quốc tế trước đây, cũng như vừa được Bộ Ngoại giao Mỹ đưa vào chiến dịch vận động toàn cầu để phóng thích các tù nhân chính trị đang bị giam cầm không có lý do chính đáng. Vào tháng 3 năm 2000, Yua anăn ta ƀuh lu mta hăng klei ñu mă bruă leh dơ̆ng ñu dưi pŏng kơ ană ƀuôn sang hăng klei ñu lĕ mâo klei rngai leh. Tui mâo klei rngai hiưm pă ta ƀuh. Klei rngai lĕ, klei rngai trong nội bộ của Đảng kơ ñu ƀuh. Rngai lĕ, rngai hiưm pă tự do, tự do đàn áp ñu mâo. Tự do trộm cắp, tự do chiếm đất ñu mâo đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah lĕ Việt Nam tự do nhân quyền, quyền mâo quyền ñu kiăng tước đoạt cuộc sống người ta, ñu mâo. Quyền ñu lĕ được đánh đập, bắt bớ, ñu mâo quyền ñu anăn. Lĕ quyền anăn hăng klei gêh găl klei bhiăn ană mnuih ƀơi Liên Hợp Quốc đề ra ñu mâo mâo trăn anăn ôh. Yua anăn hơnei lu mnuih lăn čar Việt Nam ñu rŭng răng mơ̆ng klei hdĭp anei. Leh dơ̆ng hăng klei tring jia tuh jia tơ ñu grăp nĭt mông tăm yơh ñu mă prăk kơ ană ƀuôn sang. Leh dơ̆ng ƀu djăp prăk ană ƀuôn sang sĭ lăn kơ ană tring. Anăn kah ñu mâo prăk anăn tla ƀing brei prăk ƀing kahan ngă bruă tơ ñu, čem asâo tơ ñu. Anăn ih ƀuh leh, klei bhiăn Việt Nam ih lăng. Yua hgĕt Việt Nam lĕ ñu ktưn kơ bruă công an ñu lu. Ră anei lĕ wăt bộ đội hơnei, bộ đội kơ trŭn klei bhiăn, bộ đội lĕ ñu rơwê, pă ñu rơwê, pơ kuai dih ñu rơwê. Săm ră anei mâo bộ đội lĕ ñu tŭ mơ̆ng plei. Rơwê ană ƀuôn sang. Ƀu mâo rơwê ôh kơ pơ kuai klei dih. Leh dơ̆ng ƀing du kích hiưm pă, du kích hơnei, du kích kơ wê kơ ană plei pla. Tŭ ƀuôn sang anei mâo du kích nao mơ̆ng jơlan. Nao kiă kriê dơ̆ng ƀing giao thông. Lăm sa boh giao thông nao mơ̆ng nao ngăn ñu mă bruă kơ du kích sa anei, bảo vệ dua anei. Sŭp ao ñu mdê mdê mơ̆ng kdrăp ñu. Yua anăn mĭt wa. Leh dơ̆ng bộ đội dơ̆ng, công an dơ̆ng, giao thông dơ̆ng. Lăm ha čô jơlan, ha čô giao thông anăn mâo năm kjuh čô kiă tui. Nao wê. Ñu mâo mdê mdê čô anăn. Yua anăn lăn čar Việt Nam hơnei anăn lu mnuih ƀơ̆ng mơh kơ mnuih mă bruă. Hiưm pă. Mơi kiăng lĕ anăn lu mnuih ƀơ̆ng lĕ, yua anăn hơnei ñu kiăng kăn trơ pih ƀu brei ƀing báo chí arăng thâo ôh kơ bruă ñu ngă. Ti ƀuh tơ nước tư bản tơ kâo tơ pô, lu ayŏng adei ta tơ kâo pô tơ čar Thái anei. Giao thông Thái tơ mâo lu dôk. Ƀiă đuč. Công an kăn lu. Công an lĕ knŏng dôk kơ pơ sang anei dih, knŏng trường hợp mâo khẩn cấp đuč yơh. Ƀiă pơ tơ ñu. Anei mâo ih nao Việt Nam, ih mŭt quán cà phê anăn, ƀuh mâo công an, čŏt sum ao công an mâo. Ih nao ƀiă, nao blei ñăm, blei hla rŏk anăn, pă sang mnia anăn, ƀuh công an mâo. Ih nao yuă rŏk rmô mâo công an mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Nao čem pui ih ƀuh công an, kơ ka blei ih nao ih ƀuh công an mơ̆n. Anăn lah. Anăn ƀuh công an anăn. Việt Nam ih ngă. Anăn prăk plei pă ñu mâo, prăk ană ƀuôn sang ñu tuh jia, ƀuh ñu sĭ lăn yơh ană tring. Yua anăn thông tin báo chí thế giới arăng brei ană ƀuôn sang ñu ƀuh kơ tlei anei ƀu kdơ̆ng hŏng tơ ñu. Ñu pă. Ñu hiê yơh, dŏng nao mă, ngă sat yơh. Tơgơ̆. Yua anei Dega News mthưr kơ bi păng hlâo bi mông leh, bni ta ƀă anih ta ƀă plei. Čiăng diih mluk ƀuh klă thâo pơñen tlei hdĭp knŭk kna cộng sản Việt Nam. Hăng tlei mdêč mdar, hăng tlei mplư. Leh dơ̆ng hăng arăng ptrŭn nơ grăp hrei, arăng tơña kiăng mtlaih ƀing ñu dôk mă krư̆ anei. Bơni ră ƀă anih tơ ƀă blei.